Bicara soal syarat, kayaknya ada syarat-syarat yang akan torang bahas nih ya. Betul sekali. Sesuai dengan torang pe topik nih di siang hari ini, teman Pro 2, torang mau bahas soal syarat-syarat yang baru-baru ini kata Kemnaker mau hapus dari lowongan pekerjaan yang ada di Indonesia. Betul sekali, teman Pro 2. Minggu kemarin, kalau nggak salah, sempat juga kita kasih tahu pa ngoni, teman Pro 2, kalau ada salah satu syarat yang rencana akan dihapus dan so sementara dikaji. Soal batas diskriminasi usia, kan? Yang minggu kemarin, eh. Iya, iya. Tapi yang baru terupdate 1-2 harian ini, baru tadi sih kita ada kasih info juga untuk teman Pro 2 kan. Kalau misalnya so ketambahan lagi syarat-syarat dari lowongan kerja yang akan rencananya dikaji kembali dan dihapuskan. Oke, siap. Apa tuh? Jadi itu kayak good looking atau berpenampilan menarik. Iya. Itu kalau di bahasa lowongan pekerjaan, syarat lowongan pekerjaan yang ada di Manado, berpenampilan menarik. Iyo, memang. Ba tong pe bahasa hari-hari yang torang ja baca di lowongan tuh berpenampilan menarik. Deng lagi ada, apa tuh ya? Aduh, status perkawinan. Perkawinan. Udah so nikah apa belum? Katanya itu rencana sementara dikaji dan rencana memang akan dihapuskan dari lowongan kerja. Bagaimana itu? Nah. Bagaimana? Bagaimana? Presiden pe Asta Cita, kalau semua punya kesempatan yang sama untuk dapat kerja. Iyo, jadi tidak memandang SDM yang diutamakan. Betul sekali. Kalau nggak salah itu Asta Cita PN 4 ya. Musti support pemerintah pusat pe program-program. Jadi betul-betul dorang pertimbangkan supaya semua orang dapat kesempatan yang sama. Betul sekali. Mulai dari batasan umur yang mungkin sekarang kalau so minimal ada, kang maksimal yang so nda. Iya. Itu, dan kayaknya so memang betul-betul fix karena ini so keterangan dari Wakil Menteri Tenaga Kerja dan juga Menteri Tenaga Kerja, teman Pro 2. Kita baca dang di salah satu media elektronik itu, waktu dong bilang mau penghapusan batasan usia, kalau kita sih menurut kita batas setuju sih waktu itu. Dan banyak juga mungkin di Indonesia yang setuju ya. Karena biasanya kata dorang bilang dari komen-komen yang kita baca nih di bawah berita-berita itu, dong bilang kadang kalau batasan kuliah bekeng apa ya, menutup juga dong pe kesempatan for berkembang secara Batasan usia. Karir, heeh, batasan usia dang. Sapa tahu katu memang walaupun dorang so umur dang, mar depe SDM masih mumpuni. Nah. Kalau memang so ada surat edaran yang resmi dari pemerintah lah. Betul. Oke, cuma sejauh ini sampai dengan hari ini, sampai dengan tayangan ini ditayangkan. Betul. Ini sementara dikaji ya. Pro 2 FM, teman terbaik kamu. Teman terbaik kamu. Pro 2.